Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yafuqu hamdal hamidin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa qurrati a'yunina Muhammadin Abil Qasimil Amin, al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Samahatal ulama al-a'izza, para masyayikh, para ulama, para pengasuh pondok pesantren, para pimpinan lembaga-lembaga pendidikan Islam, otamaèpon Hadratal Mukarram Sahibal Fadilah was Samahah Kiai Haji Baqir Hasan Baqir, ajunanèpon sè molja Hadratal Mukarram Kiai Haji Badrut Tamam, S.Psi, ajunan sè molja Kiai Haji Nurul Atmam, tor sadhâjâ para kiai sè laèn sè abdhina ta' bisa nyebbhut sèttong per sèttonga, namong ta' ngorangè abdhina ta'ati tor molja'aghin. Sè molja tuan rumah, Haji Saiful sareng Haji Imam Ghazali, sè kalerressan pagi arè samangkèn mabâdâ acara haul sè biyasa èpabâdâ bân-sabbhân taon, èngghi ka'dinto haul dâri almarhumain Haji Syamsuri dan Hajjah Marlini. Ajunan sè molja sadhâjâ seppona dhisa sè hadir è dâlem kasempatan pagi arè samangkèn, sadhâjâ hadirin, para undangan, rahimakumullah. Alhamdulillah, dengan idin Allah, bhâdhân kaulâ sareng para ajunan è pagi arè samangkèn yadinin kaangghuy bersama-sama hadir è tempat ka'dinto dalam rangka bhung-nyambhung du'a maghfirah dâ' salèrana Syamsuri sareng Hajjah Marlini sè ampon mendahului kita. Malar moghâ kalabân du'a maghfirah yang kita panjatkan, tor sadhâjâ sadhâka sè ampon lastarè èpakalowar bân sè bhâkal èpakalowar, malar moghâ sareng Allah ghânjhârannèpon èpadâ-padâ ka almarhumain, sehingga beliau berdua èsapora sadhâjâ dhusana, èpasalamet dâri sèksa kobhur, bân to-potona malar moghâ dhâddhiyâ to-poto orèng sè molja. Amin. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghin, tanpa terasa, bhâdhân kaulâ sareng ajunan yadini polè kaangghuy menghirup udara segar, èpalanjhâng omor sampè' dâpa' ka bulân Syawal. Bân tanpa terasa mangkèn ampon tangghâl 5, èngghi. Malar moghâ ibadah sè ampon lastarè èlaksana'aghi salama sabulân bhenteng, saèssèna mangkèn bulân Ramadan 1439 Hijriyah ka'dinto èssè 29 arè. Malar moghâ sadhâjâ ibadah, qiyamul lail, powasana, ibadah-ibadah sunnah, sadhâka sè èpakalowar, zakat fitrana, dhâri tarèma'a moghâ Allah. Bân malar moghâ Ramadan sè ghi' buru sè lastarè ka'dinto, dhâr ta' dhâddhiyâ Ramadan sè terakhir. Malar moghâ bhâdhân kaulâ sareng ajunan ghi' tapangghiyâ sareng Ramadan-Ramadan on-taon sè bhâkal dhâteng. Coma para rabu bâdâ satu kagelisahan, bâdâ sèttong kangètèkan, kagundahan, can na'-kana' mangkèn kagalauan. Bhâsana na'-kana' ngodâ kan galau. Mènabi Ramadan ka'dinto ampon lastarè, Mènabi Ramadan ka'dinto ampon meninggalkan kita bersama, kaprana, saporana mator kaprana, ka'dinto bânnè è dhisa Pasangger, tapè è dhisa-dhisa laèn. Kaprana, bhâdhân kaulâ sareng para ajunan ka'dinto mènabi ampon lastarè Ramadan, iman ka'dinto ampon ongghâ toron polè. Èngghi napa bhunten? Ka'dinto para rabu bânnè namong orèng Pasangger. Bâdâ sèttong sahabat dhimèn asmana Hanzalah. Hanzalah. Hanzalah ka'dinto pernah mator ka Ghustè Kanjeng Nabi tentang masalah iman ongghâ toron. Jhâ' sakèngnga bahasa ekonomi èkoca' fluktuatif, ongghâ toron. Karna pajhât mènabi neng è alam dhunnya ka'dinto ta' kèra bisa mungkin ongghâ terros, toron terros, pagghun ongghâ toron. Mator ka Kanjeng Nabi, "Aponapa abdhina mènabi apolong sareng ajunan, iman ka'dinto cè' tèngghina, hoso' talèbât. Ngajhi, nangès. Ajunan abu-dhâbu, abdhina nangès. Ajunan aparèng paèmodhân seakan-akan akhèrat ka'dinto bâdâ è adâ'na abdhina. Seakan-akan abdhina ampon mempertanggungjawabkan amal abdhina. Kèng bilâ palèman abdhina, ma' pas abâli onè polè." Artèna ponapa? Bilâ palèman abdhina ma' pas ta' hoso' polè. Aponapa èngghi? Ngèrèng abdhina terro ka ajunan nyo'ona resep ka'dinto. Napa ca'èpon Kanjeng Nabi? Sampèyan ghânèka mon pas hoso' nalèkana ta' apolong bân ghulâ, hoso'en padâ bân nalèkana apolong bân dân ghulâ. "La shafahatkumul malaikatu." Sampèyan ghânèka bhâkal asalamna bân malaèkat. Malaèkat bhâkal asalamna bân sampèyan. Artèna napa? Mon cè' tèngghina imanna, terapas. Terapas. Kan bâdâ parbhâsan para rabu. Orèng mon cè' bhâghussa, lekkas sobung omor. Èngghi napa bhunten? Ah, tarèng ongghuwân. Ka'dinto bânnè dân ghulâ sè mator, dân ghulâ mèreng dhibi', bâdâ sèttong dhâbu dâri sèttong ghuru, "Jhâ' ta' santa', sopajâ ta' terapas." Dhâddhi kaulâ bân ajunan ka'dinto ongghâ toron, ini adalah sebuah bentuk perjuangan. Mènabi dân ghulâ bân ajunan ka'dinto iman ongghâ terros, dâ' perjuanganna sakalè. Mènabi toron malolo, ya pas ta' pa-apa sakalè. Dhâddhi saè kadhi ponapa? Ya ongghâ toron, kadhi ri'-bâri'in bulân Ramadan, subhanallah. Dâri sakèng kaulâ bân ajunan bhâjhengnga ibadah neng bulân Ramadan, dâlla ta' enga' ka arè, ma'. Jhâ' arè Jum'at, jhâ' arè Sètto. La ta' èpangghi. Èngghi? Kecuali pajhât orèng sè malolo tong-mèttong arè polana kabhuru sè atellas. Kadhâng pasa'an ghun ollè 2 arè la pas mator, "Alhamdulillah, la korang 28 arè ko'." Padahal ghi' buru lowang 2 arè. Biyasana sanèka. Tapè è ka'dhi' kaulâ bân ajunan jhât-pajhât neng dâlem atè ka'dinto sudah mempersiapkan diri secara fisik, mempersiapkan diri secara non fisik kaangghuy narèma Ramadan ka'dinto, sobung sama sakalè sè pas tong-bitongan. Nah, kira-kira, nah, bâdâ kira-kira nèkè, kira-kira ponapa para rabu sè parlo èparsiapaghi kaangghuy kaulâ bân ajunan ka'dinto dhâddhi orèng sè malolo, insyaallah dhâddhi rèng bhendher. Sè malolo dhâddhi orèng sè lebur ibadah. Malar moghâ ter bisa alakonè. Amin. Ponapa ka'dinto? Nomer sèttong, niyat pabungkol. Niyat pabungkol. Niyat pabungkol sè dâlem atè ka'dinto tamen, dâ' remma sè terro dhâddhiyâ orèng sè ongghu-ongghu ka bulân Allah, sè sregghep ka parèntana Allah, ta' kèra pèkkèran arè, ta' kèra pèkkèran bulân, ta' kèra pèkkèran taon. Pabungkol. Panyèttong. Torè, kaulâ bân sampèyan mator samangkèn. Niyat ka'dinto para rabu sangat berpengaruh terhadap pekerjaan. Sampè' Ibnu Athaillah As-Sakandari pernah adhâbu, "Man asyraqat bidayatuhu, asyraqat nihayatuhu." Sapa-sapa orèng sè orèngnga ka'dinto para rabu, wal awwalla la bhâghus, bidayana la bhâghus, mangkana bâdâ kètab lambâ' nyamana Bidayatul Hidayah. Nah, kètab orèng lambâ' nèka ta' patè cem-macem. Tello'an kètab lambâ'. Napa? Sulamut Taufik, Safinatun Najah, Bidayatul Hidayah. Kor la tello' nèka ampon ngalontho' wali lambâ'. Walina Allah. Mangkèn kètab rèng-sabârâng, walina Allah la ta' patè bâdâ. Mon wali murid ngalarsa. Èngghi. "Man asyraqat bidayatuhu, asyraqat nihayatuhu." Sapa-sapa orèng sè wal-awwal jârèya la bhâghus, maka orèng jârèya di-budina bhâkal bhâghus. Ghulâ carèta'a. Tegal nèka can rèng compo' ojhân amit èko. Para' nèmor jâ. Yâ ta' onèng mon pas ojhân terros. Berarti ta' amit kèng cè' pernana nèka. Tegal torè. Dârmat salamet ghi, Ma', ghi? Polana è Songennep ri'-bâri'na la ngantang èdi-odiyâghin. Èngghi, èodiyâghi lèndhung. 4,5 skala Richter. Pamekasan ngadâ'ân, pon. 3 bulân sè tapongkor, 3,5 skala Richter. Songennep bâk rajâ, 4,5. Bâk bânnya' perrèna compo' la-bellâ. Kaulâ bân ajunan dhâr ghi' pasalamet bân Allah. Pon, kita lanjut. Ghulâ carèta'a. È bulân Molod taon sè jhungadâ'ân, dân kaulâ ka'dinto onjhângan dhâri Bhângkalan bun bârâ', kèng Pantai Utara, pas terros ka Sampang, lem-malem ka Songennep. Sè palèmana polè ka lao' jhâu. Dhâddhi lèbât Dojo dân kaulâ lèbât Tambaru terros ka tèmor, sampè' dâpa' ka Songennep Tèmor. Pon. Dâpa' ka Ambunten dân kaulâ mèkkèr, istirahat è dimma rèya. Jhârèng onjhângan è bâktona ka'dinto dân kaulâ è daerah Kolor, Songennep. Di-budina pas sepakat bân sopir, istirahat nèng Asta Tèngghi. Asta Tèngghi sambil ka Asta. Pas tapangghi bân orèng ajubâ'ân rambut talanjhâng. Dân kaulâ mèkkèr, pola rèya sè koca' musafir. Musafir nèng sè alomampa jhâu, pas. Ngolok salam. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Panjhennengngan asli mana?" Can ka kaulâ. Rèng bahasa Indonesia, can kaulâ. "Saya aslinya Jember, Mas, tapi saya kawin ke Pamekasan." "Panjhennengngan asli mana?" Kowe kaulâ. "Saya perbatasan Jawa Tengah, Jawa Barat." "Kuh, jalan kaki ke sini?" "Iya." Ah, bhâi kaulâ sanèka. Arè kodhu ajhâr èlmona rè. Ma' bisa, Pa', ajhâlân soko dhâri Jhâbâ Bârâ' kowat ka Songennep. Bâdâ apa rèya? Ah, kan osa ajhâri èlmona, ta' ghi. Kaulâ tanya, kira-kira apa resepnya bisa kuat jalan kaki dari Jawa Barat ke Sumenep ini? Pas acarèta sanèka, "Mas, guru saya itu orang Banten. Di sana diajarkan ilmu fiqh dan tasawuf. Tapi, setahun sekali," èko dhâbuna, "setahun sekali, di antara kami murid-murid beliau ada yang ditunjuk untuk berangkat safar. Terserah guru saya mau ke mana. Ketepatan saya ditunjuk ke Sumenep sini. Beliau itu tinggal main tunjuk saja. Kamu Banyuwangi, kamu Bali, kamu Kalimantan, kamu ke Sumenep." Lah, ditentukan tujuannya. "Iya, Mas. Saya ini ke Sumenep terakhir ini, ke Asta Tinggi ini." "Oh iya, ke makam raja-raja di Sumenep ini." "Oh iya." Terus kemudian, kaulâ mator, "Kok bisa kuat?" "Begini, Mas. Ketika guru kami sudah menunjuk salah satu muridnya untuk berangkat safar, dan ternyata muridnya masih bertanya, misalkan saya bertanya, 'Sumenep itu jauh apa ndak, Kiai?' Ketika bertanya Sumenep itu jauh apa tidak, maka guru saya bilang, 'Kamu gagal.' Langsung bilang, 'Kamu gagal.' Tapi ketika murid-muridnya tidak bertanya sama sekali, 'Kamu ke Sumenep?' 'Siap, Kiai.' Itu pasti sukses. Anapa polana? Niyatta bungkol. Mon ghi' atanya jauh ta' jauh, berarti ghi' ghâ-oghâ. Paham, paham, ghi, paham, ghi? Nèka. Mon jhâu, enjâ'. Iyâ, mon ta' jhâu, mangkat. Sami sareng sè orèng apowasa ri'-bâri'na sè ambu. Alako nokangè ètanya'aghi bân binèna. Bân lagghu' terros ma' apasa. Iyâ, mon temmo lagghu'. Iyâ, mon. Engko' mon kowat terrosa, iyâ, mon ta' kowat saporana. Lah, nè ambu nèka, ambu nèka. Nèka bânnya'an ambu, ambuna. Anapa? Sabâb ta' bungkon. Mangkana hadis hijrah, saya ulang, hadis hijrah Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto hadis ponapa? Sè kantang pertama kali, "Innamal a'malu binniyat." Nèka kantangan pertama. Kalakowan rè apa can? Kalakowan rè apa can niyatta? Mon dhâsar niyatta rè bungkol, bismillah. Pasti terjadi, salamet, insyaallah ètolong bân Allah. Amin. Lah, kaulâ ajunan sapanèka nè. Bilâ terro dhâddhi rèng bhâghus, la pabungkon. La jâ' iyâ, ko' la dhung-kadhung atobhât. Mon sè lambâ', la lambâ', la jâ' iyâ, makè bâdâ kanca sè tèjhâk-ngajhâk polè, la jâ' iyâ. Kapatè ra pagghun, ko' pagghun dhâddhi rèng bhâghus. Insyaallah pagghun dhâddhi rèng bhâghus. Kèng mon ghâ-oghâ ètanya'aghi, bân atobhât ongghu, yâ? Iyâ, mon temmo. Napa polè pas ghi' adhâbu, "Ajâ engko' ghi' ngodâ, ko'." Jhâ' rèng rè ghi' bânnè bâjâna tobhât. Tobhât nèka adâ' ngodâ, adâ' seppona, nèng. Adâ' ennomma, adâ' seppona. Sabâb sè anyama omor nèka mangkèn nèka bârâmpan holan nèka ta' langkong nyo'on sapora. Omor nèka sèdhâ panèka bânnè gilir kacang. Sè ngoca' tartib ghuru rukun wudu, bânnè rukunna patè. Mon rukun patè tadâ' tartib. Dhâddhi bilâ kaulâ bân ajunan ka'dinto dhâddhi manossa, pas persis nèka nè, nyèyor nèka nyèyor. Kadhi ponapa nyèyor nèka? Nyèyor nèka sè ghâgghâr kadâ' ta' èpangghi. Bâlulu kadhâng temmo la ghâgghâr. Bâji' ghi' buru kalowar, sèdhâ, Pak. Bâlulu. Bâdâ ghi' dâ-ngodâ para rabu omor 17 taon, la temmo la sobung omor para rabu. Bhughân. La èkabhuto polana pasa'an, la èpatoron. Sè bâgiyân wa-towana, ta' èpatoron sakalè. Èngghi napa bhunten? Èngghi. Lah, ka'dinto para rabu dân kaulâ bân ajunan sè parlo kaghâli. Nah, dhâri panèka, mènabi kaulâ bân ajunan ka'dinto bungkol niyatta, insyaallah tidak akan pernah terjadi apa-apa. Para rabu sè abdhina molja'aghi sadhâjâ sè hadir, dhâddhi mangkèn panèka ngèrèng pajhât bungkola è dhâlem atè. Masa ka'dinto bâdâ tello', masa lalu, masa kini, dan masa depan. Orèng nèka mon dhâddhi sopir sè ghântheng, mon nyopirin sè ghântheng, ta' langkong nyo'on sapora. Mon dhâddhi sopir sè ghântheng, ajunan ka'dinto mènabi bâdâ mobil, masa lalu nèka nyamana spion, betul? Masa depan nèka kaca depan. Mon panjhennengngan nèka kèr-mèkkèr pas ngabâs ka spion malolo, tabra'an. Kèng mon ngabâs ka adâ', insyaallah salamet. Kèng jhâ' ngabâs ka adâ' malolo, sambi abâs kaca spion. "Wal tandur nafsum ma qaddamat lighad." Bâdâ orèng pas ngoca' sanèka, "Dhu, remma nga' ghulâ ta' èngghi jhâ' dhusa lamot-lomot." Sèrè sè ta' bânnya' dhusa, kè. Dhu, jhâ' moslè akot-lokot. Sèra mangkèn sè ngoca' leppas dhâri dhusa. Dhu jhâ' mangkèn mon taon mangkèn nè mon sanyama dhusa bâdâ è dhâp-dhâdhâbân. Ghulâ maghi' buru nèka niyat moroka ka kanto, èonjhâng sareng Ji Siful. Abit la sè ngonjhâng. Molaè ghi' ta' pasa'an, wah. Ji Imam ghânèka la nelpon èthar-centhar, mon. Ji Ghazali dâmma la. Dhinèng dân ghulâ biyasana ghulâ ghi' ta' molè dhâri Jember mangkèn nè. La èthar-centhar. Èngghi torè, pon, can ghulâ. Ji Siful paghi' nelpon ka ghulâ. Dhâri Mekka. Èlè-ollèyaghi napa, èko? Si. Arèya berarti ko' soro entar, ya, tapi. Ngèrèng, èlè-ollèyaghi napa, èko? Ya. Can ghulâ, "Bhunten, Ji, ta' osa lè-ollèyaghi, bhunten, entar ghulâ, ko'." Ghi mangkèn nèka, nèka. Sè dhimèn, ampon èonjhâng dân ghulâ niyat morok ka ka'dinto. Nèka niyat morok nèka kan bhâghus, bân morok nèka bhâghus. Dâpa' ka jhâlân molaè ghellâ', rang-sabârâng sè peddhâng ka ghulâ. Iyâ, jhâ' èbher ghi' nyaman, nè. Èngghi napa bhunten? Ghulâ bân sampèyan nè jhâ' fèk pamonafèk. Enga' ghulâ nèka pas ta' nyaman èbher, bo. Bhâreng sabhâr. Padâ bi' ghulâ. Onèng umroh pas transit nèng Malaysia. La karè mohoso' nèng è bârâ'. Jamaah bi' ghulâ èajhâk atawaf malolo nèng ajhâk umroh malolo. Alhamdulillah. Pas dâpa' ka Malaysia, toron nèng bandara KL. Pas bâdâ rèng binè' alebbhârân toju' è pèngghirra ghulâ, Pak. Ta' èabâssè, iyâ. Pas ghulâ ngoca' ka na'-kana', "Lobâr tawaf." Lobâr sa'i. Dâpa' ka compo' para rabu, pas bâdâ rèng mènta du'a, ngèrèng sè adu'a ra, èko. Aram todus ghâdhu. Anapa? Ghânjhârânna la èlang bâdâ è Malaysia. Sè kèng ghâllu, torè jhâ' fèk ponapa, la dâ-padâ. Èngghi napa bhunten? Napa polè, pas parappa'an marè adhâ'âr. Bolaèn rèkè. Torè kabâlâ bi' ghulâ. Tabu' nèka mon lapar, koncona tabu' nèka kennyang. Kèng tabu' mon parappa'an kennyang, koncona tabu' lapar. Ri'-bâri'na pasa'an ghuru kan tabu' lapar. Koncona tabu' kennyang. Tèdung. Ta' ghuli sakalè. Ghuru makè bâdâ napa dâ' apa dâ'. Pas bâdâ rèng binè' lèbât, ta' paduli, ngèddhâ. Kèng mon koncona tabu'. Kèng mon parappa'an tabu' nèka kennyang, koncona tabu' lapar. Mangkèn nèka parappa'an kennyang, jhâ' ca-nganca jhâ'. Èpaghemmet jhâ' ampon. Èngghi napa bhunten? Bâh, jhâ' napso nèka cengkal lambâ'. È nalèkana ècèpta'aghi napso kènto, èparèksanè sareng Allah. Ècèk nèng kètab Al-Futuhatul Makkiyah. Karangan Asy-Syaikh Muhyiddin Ibnil Arabi. Ka'dinto para rabu nalèkana napso ècèpta, èparèksanè bân Allah. "È napso, sapa bâ'na? Sapa engko'?" Napa jâwâbbhâ napso? Nèka, napa jâwâbbhâ napso? "Ajunan, ajunan, abdhina, abdhina." Dhu jhâ' ka Allah bângal ngadhep sanèka. "Ajunan, ajunan, abdhina, abdhina." Mon ta' kèng la cè' sarana ongghu. Dhi-budhina jhâ' pon kètab ka'dinto. Sadhâjâ kabhutowanna napso ècengket bân Allah. Ta' ètemmo, ta' èpennohi. Lapar, lemmes, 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 lemmes. Sella lemmes èparèksanè bân Allah. "Ara mon satèya, sapa kakè? Sapa engko'?" Pas ajâwâb napso, "Ajunan Allah, abdhina napso, ajunan Pangèran abdhina ko'." Dhâddhi sella lapar, pas ngako, "Jhâ' Allah nèka Pangèran." Dhâddhi, mangkana dhâbuna ulama, mènabi pajhât abâ' ka'dinto terro matorona napso, ka'dinto abâ' pajhât ta' patè nya'-bânnya' dhâ'âr. Ngari bâri'in. Oh, atoro' napso. Tarawiyan lancar, alhamdulillah. Solat jamaah lancar, alhamdulillah. Kajian keagamaan lancar, alhamdulillah. Mangkèn, can tokol luwa', kembali ke laptop. Apa masjid nèka para rabu mon tadâ' sè jhâk-ngajhâk kadhi jamaah tabligh panèka. Apa ruwet nèka? Lega. Makè rèng adzan bâ ghun èkoca', "Eh, ma' la dhuhur," èko. "Eh, ma' la asar," èko. Ta' patè bâdâ, bhunten. Mangkana ghulâ mènta tolong, ngèrèng, ghulâ bân panjhennengngan kembali lagi ke fitrah. Karena mangkèn ka'dinto Idul Fitri, kembali suci, dhâr soccèya sadhâjâna. Lar moghâ ajunan sadhâjâ ka'dinto dhâr samèya sareng bhâji' sè ghi' buru kalowar dhâri kangkangnga orèng seppo binè'. Amin. Nèka niat. Yang kedua, tèghâl jhâ' bit-abit. Ka'dinto bâdâ Ki Badrut, mungkin ghi' bâdâ sè èbu-dhâbuwâ ka panjhennengngan. Nomer dua, dhân ghulâ sareng para ajunan mon terro dhâddhiyâ rèng bhâghus ka'dinto para rabu, para bapa', ka'dinto ngèrèng jangan pernah berhenti belajar. Èngghi? Belajar napa, Ki Musleh? Ya, belajar sejarah. Kok bisa? Sènè kènè. Abâ' nèka mon ta' pernah belajar sejarah, bâ'-abâ'ân nèka dhâng-kadhâng aromasa lebbi bhendher kadhibi'. Enga' pasa'an, tahajjud la tahajjud, tarawih la ta' toman pegghâ'. Sè nyama Qur'an la hatam pèttong kalè. Marobuk, ghuru, ma', marobuk. Pas, ètarèma ko' mon satèya. Makè Lailatul Qadar tatemmo ko' ghi' bhuru. Mè' dâ' iyâ, jhâ' ko' ta' tèdung sakalè jhâ' samalem. Ko' ngajhi malolo, marobuk, Pak. Coba belajar kepada sejarah. Kercet sakalè ngadhep. Mè' sakènto, san la belajar ka sejarah, pas tapangghi bân sejarana ulama-ulama lambâ' è bulân Ramadan. Sèttong conto, Imam Syafi'i mè' nabi è bulân Ramadan hatam 60 kalè. Kercet, Pak. La abâ' la aromasa bhâghus, hatam pèttong kalè, pas tapangghi Imam Syafi'i, hatam 60 kalè, lobâr, Pak. Ai, madâ apana engko' rè? Hatam 60 kalè. Syekh Qatadah, mè' nabi lem-malem ka'dinto ta' toman sarèn, sarèn antara maghrib ka isya. Dhâddhi maghrib, abhuka, asholat berjamaah, sarèn pas. Isya, jâgâ, pas ta' sarèn polè maos Qur'an. Allah, patot èngghi, Pak, ghi. Mè' nabi maso' sowarghâ. Mon Musleh, Pak. Sè adâ' nèng jhâ' ngoca'an maso' sowarghâ. Todus, haram todus. Jhâ' rèng sè kadhâng nèng Musleh panèka, wah, negghu'ân rowa, naumus shaim ibadah rowa. Tèdung orèng sè apowasa ibadah, lepas tèdung, madhut. Pas negghu' bhântal, moron. Sanè tanya'aghi, "Ka kamma'a?" "Ibadah." Lem-malem, bânnè pas ngorangè adhâ'âr, balas dendam. Mala mangkèn bâdâ istilah ta'jil. Napa ta'jil nèka? Atal-bhâtal. Tal-bhâtal mangkèn la ngantang bâk rajâ. Napa? Kolek. Bilâ la adzan, pas kolek sapèrèng. Mayu, tal-bhâtal. Pas ngakan kolek sapèrèng. Marè ngakan kolek sapèrèng, pas abhâjâng Isya, abhâjâng tarawih. Marè atarawih, pas ngoca', "Mayu mon abhukaè." Apa ghellâ' rowa apa? Tal-bhâtal. Abhuka, Pak, maghâghâ. Ya, alhamdulillah, tellasan, berat badan ta' toron sakalè. Malah atamba. Nèka teppa' ka pasa'an, balas dendam. Kaulâ bân ajunan panèka harus belajar kepada sejarah. Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka'dinto, Pak, anapa ma' dhâddhi pamimpin sukses? Sampai samangkèn tidak ada pemimpin yang sesukses Nabi. Sampai sekarang tidak ada yang berani mengganti Nabi dan tidak tergantikan sampai selamanya. Kenapa? Karena Nabi itu suksesnya selalu belajar kepada sejarah. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman dalam Al-Qur'an, "A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa kullan naqussu 'alaika min amba'ir rusuli ma nuthabbitu bihi fu'adak." Masing-masing utusan sebelum kamu itu, Muhammad, itu saya ceritakan kepada kamu. Cerita itu apa tujuannya? "Ma nuthabbitu bihi fu'adak," untuk mengokohkan hatimu. Mangkana Ibnul Mubarak adhâbu neng dâlem sèttong kètab, "Siyarus Shalihin jundun min junudillahi ta'ala yutsabbitullahu biha quluba ibadih." Cerita-cerita orang baik itu adalah salah satu dari sekian bala tentara Allah yang dapat mengokohkan hati-hati hamba-hamba Allah. Mènabi ajunan lebur belajar sejarah, dhâddhi pamimpin sè ra bisaos, insyaallah bhâkal dhâddhi pamimpin sè sukses. Conto, andi' madrasah ghâdhuwân pesantren, katakanlah sè semma' bân ka'dinto Al-Warisin, èngghi. Ghâdhuwân madrasah, ghâdhuwân pesantren Al-Warisin. Ampon, mondhut sè semma' saos. Dhâddhi kèyaè, pagghun la ta' kèra lopot dhâri cobhâ, bhender? Dhâddhi kèyaè, pagghun ta' kèra lopot dhâri fitna. Lerres, ghi? Nalèkana bâdâ fitna, nalèkana bâdâ cobhâ, parappa'na tako', parappa'na abâ' la ta' bâbâ, cobhâ silih berganti la ta' lem ambu. Coba bukka' sejarah. San la mokka' sejarah, ternyata cobhâna èbhândhing cobhâna rèng bâ'-lambâ' ta' saponapa. Pas mèkkèr, "Iyâ, iyâ, bânnè ghun engko' malolo, rèng lambâ' la marè." Samè sareng orèng mon andi' kasossa'an èkabâlâ ka orèng. San la èkabâlâ ka orèng, pas ngoca', "Yâ sara'an tang andi' jârèya ghi." Pas sabbhâr temmo, "Eh, sara'an bâ'ân ghi." "Abâ iyâ. Bân tarèng ghun èbâng-tabâng orèng polana otang jârèya. Mon engko' bânnè ghun èbâng-tabâng, ghi, èpatè'ana." "Eh, masalah apa, Bân?" "Tao, èkowa." Dhi-budhi pas ngoca', "Eh, ghi' raju'ân, abâ iyâ, biyasa jârèya." San sanèka pas sabbhâr. Orèng nè sè ta' sabbhâr napa? Mon aromasa kadhibi'. Aromasa kadhibi'. Aromasa jhâ' musibah nèka padâ ghun abâ' dhibi'. Ta' onèng, ghi, mon è kanto èpasangghâr. Acora' dâ' jhung rajâ'ân bân musibana abdhina. Jhâ' ngoca'an sanèka ghi' bânnya'. Nabi Muhammad lambâ' nalèkana ècapo' musibah, pas adhâbu sanèka, "Rahimallahu Musa." Alhamdulillah, Allah aberri' rahmat ka Nabi Musa. Nabi Musa nèka ca'èpon beliau, "Qad udhiya aktsara mimma udhitu, fasabara." Musa rèya èsakè'è bân orèng, ghi' sara'an èsakè'na bi' engko' rèya. Engko' ghun èsakè'è nga' rèya, ghi' sara'an Nabi Musa lambâ' èsakè'è. Fasabara, kèng Musa sabbhâr, maka engko' kodhu sabbhâr. Dhâbunèpon Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, mon ngèdingngaghi bhânten orèng, ghi. Toro' ra. Mon ghulâ la jhâ' èngghi, ma' nyarè lako. Èngghi napa bhunten? Wa, Luqmanul Hakim lambâ' ka pottrana. "Cong, bâ'na jhâ' atoro'an bhânten orèng, ta' kèra bhellem bhendher jhâ'. Mayu, mayu dâ'enna'." "Ponapa, Pa'?" "Mayu ra." Pas èpakalowar jhârânna, jhârân bâk ros-koros. "Mara bâ'na nompa', engko' sè nontona, ko'." Luqmanul Hakim nonton, pottrana èpanompa'. Pas lèbât è pèngghir orèng, angghep lèbât kanto. Pas ngoca', "Huh, korang ajhâr ongghu. Eppa'na èpanonton." Sala toro', pas èpatoron. "Dâremma, Cong? Cocok, Cong?" "Adâ' ta' cocok, Pa'." "Mara ghântè, engko' sè nompa'a, kakè sè nonton." Nonton. Pas lèbât neng pèngghir orèng laèn bânnè sè ghellâ'. Pas ngoca', "Huh, rèng towa apa ta' la-ngalaè ka ana'na, ana'na èpanonton." Adi budin, "Dâremma, Cong, cocok?" "Ta' cocok pon." Di budin pas èkaduwâi, ètompa'. Pas nyarè orèng polè èkaduwâi, ètompa'. Di budin para rabu, pas orèng pas ngoca', "Rèng apa rèng kaduwâ rowa? Dhu jhâ' jhârân ros-koros èkaduwâi." Adhâbu polè Luqman, "Dâremma, Cong? Cocok, Cong?" "Ta' cocok polè." Jhâ' sakèng ghi' odi', ghulâ mangkèn aosola. Ghulâ, jhâ' sakèng Luqmanul Hakim ghi' odi', ghulâ aosola napa? Soro pèkol kaduwâ. Ghânèka mon pajhârân èpèkol kaduwâ. Èpèkol kaduwâ. Mon ta' ngoca', ghilâ rèng kaduwâ. Dhu jhâ' jhârân èpèkol kaduwâ. Mangkana, la jhâ' ding-ngèdingngaghi bhânten. La jhâ' ding-ngèdingngaghi. Pokok la ta' sala ka Allah la mangkat. Ta' èngghi? Atoro' bhânten orèng. Haram kè' tabu. Mon ghulâ la sanèka. Ghulâ berjuang, la sè penting la ta' sala. Èpakon apidato, la pidato. La èpakon morok, la morok ka sanèka. La penting la ta' sala ka Allah. Kocan orèng sanèka, kocan orèng sanèka. Ma' atoro'è orèng. Dhu jhâ' nyombhâng ta' nyombhâng la toro'. Èngghi napa bhunten? Anèka Ji Sibul nèka. Ji Sibul hadir ka kanto nèka. Nèka makè nangghâ' nga' nèka, tatangghâl èpamèlo, pagghun ta' kèra bhendher jâ. Coba ding-ngèdingngaghi ka tatangghâ ta' pagghun èrasanè Ji Sibul nèka. Padahal èberri' berkat. Ghi' la sala, Bos. Iyâ la dinah la toro'. Jhâ' rèng nyombhâng ta' nyombhâng. Pèssèn-pèssèn Ji Sibul, jâ' iyâ ra. Eppa' ghulâ lambâ' arep adhâbu sanèka, "Cong," èko. Kakè jârèya mon terro lekkas towa, abângon roma, nangghâ' mantan, abângon masjid, ta' lem bhendher jâ, Cong. Abângon roma, bhendher jâ. Bâdâ orèng ka Malaysia, bâdâ orèng ka Arab Saudi, abângon roma èparajâ. Èrasanè bân orèng. Apa ma' bângon roma jâ-rajâ dâ' iyâ marèna dinah jârèya? Iyâ la toro' dhu pèssèna sapa? Jâ' la nyombhâng, ta' nyombhâng. Jârèya pèssèna sapa? Dhu jâ' rèng sè alako ghi' sè mangkat ka Malaysia, sè alako mangkat ka Arab. Alako. Sala ta' nyombhâng, sala pas ta' toron kana' di sepeda motor, pas ko'-roko'an. Pas ngoca', "Sapa bângon, Ding?" "Anu rowa, Ci', ko'." "Ajhi marèna dinah, ma' ètèlè parajâ dâ' iyâ." Dhu arapa la dinah? La dinah, ra. Abângon masjid. Masjid ta' lem marè para rabu, sombhângan ghi' ta' lem dâpa', la tokar takmir. Èngghi napa bhunten? Sombhângan ta' maso', marèna ta' marè, atokar kabbhi pon. Ko' takmir sanèka, ko' bendahara sanèka, dhu apa? Mangkana mon imtihan, ghuru, mon bâdâ sombhângan, biyasana sombhângnga pa'-empa'. Congo', tarèng pa'-empa'. Congo'. Sèttong, nyombhâng pèssè. Bagus. Dua, nyombhâng tenaga polana ta' ghâdhuwân pèssè. Bagus. Tello', Nyombhâng bhânta. Kèng ta' nyombhâng. Orèng mono, maju imtihan satèya. Rajâ rè maju nyombhâng. Nyoro mono, kèng sè nyoro ta' nyombhâng. Sè ètanya'aghi, "Bân ma' ghun nyoro mono, bân, tapè bân ta' nyombhâng." Pas ngoca', "Engko' rè motivator." Apa motivator, Ka'? Tokang sothok. Mon sè sothok la mangkat, pas ghi' nyothok ka mono. Èngghi empon ètoroti. Sè ruwet nèka sè nomer 4, nyombhâng manglo, la pas manglo. Nyombhâng ta' nyombhâng. Nangghâ' mantan, è dimma bâdâ bhendher, torè. Makabin ana', è kamma bâdâ bhendher. Onjhângan nèng sakonè', bhendher. Pas ngoca', "Huh, cè' sombongnga, jhâ' engko' dhu popo ta' èonjhâng." Iyâ mon jhâ' ta' andi'. Ma' dhâddhi dhu popo. Mon teppa' ka kalèp, mattowa majhâdhi'ân kadhâng kaloppaè ta' èonjhâng. Ta' kalèp, èngghi napa bhunten? Bâdâ èparajâ, èparajâ onjhângan, pas ngoca', "Duh, èpikabbhiyaghi, sanggup asogi malolo, yâ." La sala polè. Bâdâ onjhângan ledheng seddheng, ledheng seddheng, ledheng seddheng. Jhâjhân ta' cocok. Pas ngoca', "La kèng todhi'na tajem dinna' ma' cè' tèpès, iyâ." Jhâ' la neng-neng adhâ'âr. Bâdâ kacang la patadâ'. Ta' la nyaman. Èngghi napa bhunten? Dhâddhi sè saè dâ' remma. Pokokna la ta' sala ka Allah. Bismillah. Dhâddhi nèka dhingin. Ridhon nas, dhâbuna Ki Salim Beringin, Ki Salim Beringin, ca'èpon nèka kaulâ mèreng dâri Beringin jhughân panèka tarè-santrè. Ki Salim adhâbu, "Ridhon nas ghayatun la tudrak, wa man talaba ridhon nas fahuwa ahmaq." Ridhona orèng nèka cocok ka orèng panèka sebuah puncak yang tidak pernah ada selesai-selesainya. Cocok ka orèng nèka sebuah puncak yang tidak pernah ada selesai-selesainya. Sapa orèng sè terro cocok ka orèng malolo, dâlla kaloppaè ka cocok ka Allah, panèka berarti budhu. Nga' ghulâ nèka mangkèn apidato. Cocok iyâ, ta' cocok iyâ, la jhâi. Ta' èonjhâng polè, alhamdulillah, ma' ta' pot-rèpot. Dhâddhi sè pentèng ghulâ la soro morok, bân jhi sèpol la morok. Ka ghulâ la ta' abhânta napa, la morok nèka mangkèn. Cocok èngghi, ta' cocok èngghi, la jhâi, iyâ. Mon bâdâ sè sala, ma' monjhâng ghulâ. Dhu ma' la ta' wet-ruwet ghulâ jhâ' èngghi. Ma' pot-rèpot, mèkkèr andi' dhibi' bâlâ pelengngen, dhu ma' mèkkèr orèng. Dhâddhi bismillah, sè pentèng la ta' sala ka Allah, kaulâ bân sampèyan sanèka. La, torè. Bismillahirrahmanirrahim, kaulâ mangkèn tèghâl. Kaulâ makè la dâ' remma, kaulâ makè la dâ' remma, pagghun terro dhâddhi rèng bhâghus. Bâdâ rèng jhâ' ngajhâk jhubâ' polè. Jhâ' iyâ, sanèka nè. Ko' nambâ pajhât la jhubâ', ko' la jhât la jhubâ'. Dhu masa' ta' èsapora bân Allah, dhu ta' nèserra dâ' iyâ. Sanèka, Pa'. Mon sampèyan husnudzon, orèng matè husnudzon ka Allah, nèka èsapora dhusana. Amin. Demikian yang bisa saya sampaikan. Arè ca' Indonesia, arè. Demikian yang bisa saya sampaikan. Saporaan ghi sadhâjâna ghi? Amal ibadah ajunan tarèma bân Allah. Taqabbalallahu minna wa minkum salihal a'mal. Kullu am wa antum bi khairin. Ajunan sadhâjâna malar moghâ dhâlem kabhâghusân kabbhi, ghi. Sadhâjâ sè andi' hajat dhâri parèngna tekka hajat. Malar moghâ dhâri parèngna lanjhâng omor, hat-sehat sadhâjâ, dhâri parèngna bhunga dhunnya akhèrat. Saka'dinto, Musleh, mon bânnya' sala, iyâ jhâ' la nyamana orèng nèng la pagghun salam. Saporana, saporana. Jhât Musleh ta' patè ghenna saporana. Ajunan sè andi' sala, ta' kèra andi' sala, tèghâl, pong-pong ghi' ta' sala, èsapora kadhâ'. Saka'dinto pamator, subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saka'dinto mau'idatul hasanah sè ampon èdhâbuwâghi sareng sè samolja Kiai Haji Musleh Adnan, samoghâ dhâddhiyâ tambâna pangaonèngan dâ' ka abdhina sareng para ajunan, manabi bekal dalam menjalankan kehidupan è dhunnya, kong-langkong bekal ghu'-lagghu' dalam kehidupan è akhèrat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, ya rabbal alamin. Para masyayikh, para undangan sè abdhina amolja'aghi, acara sè terakhir èngghi ka'dinto pamaosan du'a. Hal ka'dinto nyo'on ridhâna kaangghuy mimpin sè samolja Kiai Badrut Tamam, bâkto kaator. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngèrèng kita du'a areng-sareng. Mudah-mudahan du'a kita sadhâjâ ètarèma sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, èngghi. أجمعين. حمد الشاكرين، حمد الناعمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا، يا ربنا، لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. اللهم إنا نسألك سلامة في الدين، وعافية في الجسد، وزيادة في العلم، وبركة في الرزق، وتوبة قبل الموت، ومغفرة بعد الموت، وجنة من النار والعفو عند الحساب. اللهم ارزقنا فهم النبيين، وحفظ المرسلين، وإلهام الملائكة المقربين. اللهم ارزقنا فهم النبيين، وحفظ المرسلين، وإلهام الملائكة المقربين. اللهم ارزقنا فهم النبيين، وحفظ المرسلين، وإلهام الملائكة المقربين برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين. ببركة الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Saka'dinto acara sè ampon èlaksana'aghi, samoghâ sadhâjâ acara sè ètarèma sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâri abdhina pribadi sebagai muqaddimul barnamij, manabi bâdâ tor-mamator, kakorangan, kacangkolangan, bân kakorang parjhughân, nyo'ona pangapora sè tadâ' bâtessèpon. Akhiran, summassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.